nii , ja küll sai sobilikult 15, mis on kuidagi osutunud ajaks, kus mul on alati kombeks teha erinevaid selliseid veebiga seotud üritusi. Esmaspäeviti kella 15-19 nii pop-up helpdesk, mis on selline võibolla vabama teemaga. Ja nüüd siis oleme pannud maksmeiljakse pihta mõttega, et rääkida rohkem e-poodidest, sest et ilmselt on erinevatel ettevõtetel selle teema vastu rohkem huvi. Ja ma haarasin ette sellised teemad, mis mulle kohe endale vähe tulid, mis ei tähenda loomulikult seda, et keegi ei võiks meile viidata, et keda veel juurde kutsuda. Ja mul on siin tegelikult järgmisteks päevadeks mitmeid mõtteid, nii väiksemaid poepidajaid, tarnepoole inimesi, kui ka ilmselt leiame siit ka, ja mul täna tuli jutuks, et me oleme rääkinud siin Voogist ja WordPressist ja WooCommerceist, et võiks võtta ette ka PrestaShopi, mis mulle ka meeldib. Ja kui selle kasutus on väiksem, siis tema selline poevalmisolek on oluliselt huvitav. Aga siis me võtaks täna ette sellise teema, kui Eesti makse ja tarneviisid. Ja ma olen teinud varem juba ühe video, kes tahab seda vaadata, siis minnes lehele pose.eu on siin olemas üks video, kus ma näitan läbi, kuidas panna püsti üks lihtne WordPressi plus WooCommerce e-pood. Kõige toredam on selle juures aga vahest see, et siin on olemas juhend, kus on punkthaaval kirjas, kuidas ma seda kõike tegin, nii poodi kui ka seda videot. Ja selle saab igaüks läbi käia. Siin poose alla päris poodi teha ei saa. Otsimootorid on siit eemale peletatud, aga kui klikkida loo uus pood, siis on sul võimalik, hetkel ma olen sisse loginud, nii et see ei toimi päris niimoodi nagu teie jaoks, aga siit on võimalik teha endale kasutaja, saad e-posti peale linki, saad samuti siis käivitada lihtsa poe. Tegemist on WordPress multisaidiga, kus täna hommikuse seisuga oli sees 46 erinevat proovipoodi. Ja ma võin öelda, et me oleme selle mänginud läbi nii ettevõtlike koolinortega, ehk siis Junior Achievementi õpilasfirmade seltskonnaga, kes said väga kenasti hakkama. Ja ma olen sellega mänginud läbi kogu Sony helpdeski rahvaga, kes samuti said väga kenasti hakkama, isegi need, kes võibolla varem ei olnud väga WordPressi käpad, said poed tehtud valmis ja näidistoodatega varustatud enne, kui mina jõudsin nii-öelda kõikidele ühiselt loengut pidades samasse punkti. Ehk et selliseks alustamiseks ja katsetamiseks ja nägemiseks, kui lihtne on tegelikult panna püsti üks pood, alustuseks selline, mis saadab lihtsalt arveid välja, aga sealt edasi ka siis selline, mis võimaldab maksid vastu võtta, on ideaalne harjutus keskkond. Aga me läheme täna edasi ja mul on seltsiks Risto. Risto ütleb tere, siis ilmselt saab ka pildi peale. Tere ka minu poolt. Ja Ristoga sain ma tuttavaks sellisel huvitaval viisil. Ehk et kui googeldada Estonian Banklinks, ehk Eesti pangalingid, siis me peaksime leidma selle siit WordPressi luina teegist ülesse. Ehk jäsust peame jõuta mingisugune connect, leidsin ülesse mingisugune Risto ja ma leidsin, et see on väga kift, et on olemas tasuta mugavalt WordPressile paigaldatavad pangalingid. Ja sellepärast me võtakski nüüd selle niimoodi ette, et Risto on oma juures kodus korralikult sotsiaalses distantsis või siis lihtsalt ole kodus. Ja kodukontoris. Ole kodukontoris, ja mul on olemas üks selline pood, mul on olemas väga nunnu butiik. Ja väga nunnus butiigis, võime väga nunnud butiiki vaadata väljaspoolt ka. Ehk et siin on siis hetkel peal
veidikene keerulisem kujundus kui see, millega ma lõpetasin selles esimeses videos, kus ma näitasin, kuidas panna asi käima kasutades maksekeskuse, maksete, tarnete, pluhinat. Ma olen siia lisanud siis, ma näitan sulle, näeme siit välimusalt, näeme seda, et meil on kasutusel Astra teema ja Astra teemal on võimalik paigaldada ka erinevaid selliseid valmis kujundusmalle komplekte ja ma olen pannud siis mingisuguse poe kujunduse siia ka peale. Ja ma seerel lülitasin välja maksekeskus makseviisid ja võtaks ette selle, et kuidas neid siia siis teistpidi käima panna. Ja kuna maksekeskuse lahendus on selles mõttes on hea, et sul on ühest kohast sa saad kõik kätte, sa on põhimõtteliselt üks integreeriv plugin, on olemas tarneviisid, makseviisid, kõik koos, aga vahetavad inimesed arvavad, et tahaks nagu saada, kas äkki saab kuidagi soodsamat või et äkki saab teisiti või et mul on juba, aga mul on selles veedis juba konto olemas, et miks sa pead seda veel kellegi teise kaudu tegema ja nii edasi. Ja selleks on üldiselt on pankade poole pealt olemas võimalus leida üles selline asi, nagu seda on siis Kaupmehe Liides või pangalink, nagu nad nimetavad, kus on olemas mitmed sellised, üldiselt sissejuhatavad õpetused. Siit leiab kindlasti ka sellise pangalingi tehnilisema vaate, aga see on see, mida tegelikult meil kellegil teada vaja ei ole. Ma arvan, et peamine asi, mida on oluline siit vaarata, on see, et tuleb saata panka kiri ja öelda, et me tahaksime nüüd hakata kangesti meie poes teie panga teenust kasutama. Selleks on vaja siis teha ka oma sinna pankakonto, sõlmida leping, leppida sellega, et pangamaksete pealt võetakse protsent makspiiriga 3,2 euri raha. Ja siis tulebki natuks ajapärast sulle kiri, kus öeldakse, et jah, et väga tore, et tahaks vaadata teie veebi üle, näidake, et seal on olemas ostutingimused ja kõik muud sellised kohustuslikud komponentid, et seal ei müü midagi väga kahtlast. Ja kui see on läbi tehtud, siis me jõuame selle koha peale, kus meil on võimalik see pangalink ka ära seadistada. Ja ma selle koha pealt annaksingi äkki siis Ristole ekraani üle, et kuidas see siis käib või kuidas sina kui autor tutvustaksid neid plugineid? Jaa, tegelikult see on läinud kõvasti lihtsamaks, et nüüd on igal pool taotlusvormidega. Varem pidi teemaili saatma või midagi sellist, aga nüüd siks ikkagi igal pangal on taotlusvorm olemas. Ja noh, siis nad edasi vaatavad üle, mis toimub. Aga üldiselt pangalingid on sellised asjad, et inimesed kardavad neid, sest et seal on mingid sertifikaadid, mingid imelikud kasutajatunnused ja tihti peale pank veel ütleb ka sellele mitte kasutajatunnus, vaid VK, SND, ID ja siis mis mõttest, et kust ma selle saan ja siis võtan maksekeskuse ja mis seal ikka. Aga tegelikult on asi väga lihtne. Et tõenäoliselt, kui sa paad e-poodi püsti, ütleme, ma eeldan, et sa oskad juba pluginit installida. Et WooCommerce on peal, järgmisena otsidki selle pangalingi ülesse. Eesti pangalingit. Seal saab vist eesti keeles ka, äkki tuleb välja, kui panna sisse. Seal oli, jah, seal ma tean, et vist, et millegi pärast on sul see tarneviisid on vist eesti keelse nimega ja makseviisid on ingliskeelse nimega. Ma esimesel korral vaatasingi kõrvuti, et oota, üks on nagu, mis ta nagu vahet on. Aga üks on jahan nagu maksede tarned, et see väike vahe oligi. Noh, selle peale võib öelda, et iga üks saab panustada siia juurde. Jah, selles mõttes, et need on tegelikult jah, et need on rihtu tehtud, aga need on nii-öelda GitHubis olemas ja kindlasti on samuti võimalik, kui meid vaatab mõni tore disainer, siis võib mõelda neile mingisuguse toredama selle nupu sinna, et selle sama lihtsalt selle hetkel selle virvarri asemel, et oleks inimesed lihtsam leida. Just. Ja siis ütleme, me oleme siin väga nunnuks putiigis. Paneme selle plugine peale, kus see nüüd on. Nii, olemas. Lülitame sisse. Ja vaatame seadetest. Seal kohe ongi need samad asjad,
mis ajavad peasassi. Nii. Siin ongi tegelikult kontoide ja sellised igasugused andmed. Pank tegelikult annab sulle kaks asja ette või kolm asja ette neljast vajalikust. Kokku on neli vajalikku välja. Päringu URL, on kontoide, privaatne võti ja avalik võti. Privaatne parool, privaatse võtme parool. Jah, see on siin olemas, see on siin igaks juhuks olemas, aga 99% inimestel seda pole vaja. Selle võib lihtsalt vahele jätta. Ma olen saanud korduvalt küsimusi, mis see on, me ei saa kuskilt, ei saa pangalt kuskilt. Panki peaks seda teadma. Parem on, kui panki teha sinu privaatset võtit. Jah, see on üldse on tähendav, selles mõttes on selline, et kui me vaatame mõningaid selliseid veidikene hiljem e-kaubandusega liitunud kanaleid nagu ka näiteks Everybay ja Maksekeskus ja Braintreet ja Adyenid ja need edasi, siis sealt saadki seda tegelikult selle sama teenuse keskkonnast endale kopeerida need samad selle nii-öelda konto ID või selle kaupme tunnuse, siis ühe kaks jukest lihtsalt sellist imeliku tähe ja rumbriada, mis sa kleebid kuhugi siia sellesse liidesesse. Enamasti üks on mingisugune API key ja teine on API secret, aga lihtsalt kaks jukest teed suvalist tähejada ja sellega saabki käima. Eesti pangalingid on kunagisest ajast tehtud sellega, et oleks hästi selline huvitav ja turvaline lahendus, kasutati olemasolevat tehnoloogiat, mis põhines siis nii-öelda avaliku ja avalise võtme tehnoloogial, samuti nagu on veebis need HTTPS-sertifikaadid ja samuti nagu ID-kaart toimib ja edasi, aga see on nagu läinud natukese liiga keeruliseks. Aga nii see on. Just. Ja siis tegelikult pank küsib kohe ka peatselt sinult avaliku võtit. Avaliku võtmega on niimoodi, et kui võtta panga põhimõtteliselt pangalingi spetsifikatsioon lahti, kas see oli siin samas, ja, siis siin on mingid keerulised terminid, mis asis on. Tegelikult on asi lihtsam, et kui võtta või googelda näiteks Zone E pangalink, siis näed, minul siin teine, olen isegi käinud siin, eks, on see sama blogi postitus. Ja vist Petsil oli ka see lahti, vist korra näitsid. Aga siin on juba olemas kõik vajalik info, mida pank vajab. Ma ütlen, siia juurde tähendab, et kui nüüd vaadake, et seal on kirjas mingisugune C285 ja kui sa teed korraks selle lehele laadimise, ehk merchant key alguses on kirjas C285 ja näed nüüd igal laadimisel on selles mõttes on uus key. Ehk et see lehekülg genereeribki igal lehekülg kuvamisel uue komplekti, neid kuhugi ei salvestata ja kui sa siit need alla laed, ehk sul on võimalik lihtsalt nende samad PEMide peal klikkides need failid kätte saada või siis kui sa soovid ka seda põhimõtteliselt sealt aknast teha select all, kus on see begin certificate ja siis nagu copy paste ja mõistlik on alla laadida, siis need on jah need failid. Ja ainukene selline erinevus pankade poole pealt on see, et enamus pankasid tahab saada seda asja, mis on seal paremal pool, mille nimeks on Merchant Self-Signed Certificate, ehk ise allkirjastatud sertifikaat, välja arvatud Swedbank, kes tahab saada veidikene teises formaadis, aga ütleme niimoodi, et tehnilises mõttes pole seal suurt vahet, nad mõlemad sisaldavad informatsiooni sinu seal avaliku võtme kohta. Ja siis on olemas seal sama see private key, mille võib lihtsalt võtta select all ja copy või siis avada selle faili, mille sa alla laadisid omal notepadis ja siis sealt copy pasteda sinna sellesse Risto blogine seadistustesse. Just. Ja siis kui on saadetud, siis Swedbankale see või teistel pankadel üldjuhul see, kus juures mingi aeg võitis Swedbank ka seda vastu. Võibolla on nad muutnud seda. Et siis nad saadavad ühe avaliku võtme vastu, mis on tegelikult alati sama, aga eks nad peavad saatma. Ja nii nagu Pets ütles, et võtad need samad failid, näiteks notepadis lahti. Ja ma võrra võtan ka siit ühe näite lahti. Igatahes tuleb nüüd kopeerida.
Tää vist ei näita sulle, kuna sul on hetkel avatud see jagatud ainult see browser, et siis ma ei näe kätte. Nii, hea. Võt. Ja okei, nüüd tagas ära. Nüüd ma näen hetkel seda just täpselt ilusti serti. Just. Siit lihtsalt kopeerida või siis see fail lihtsalt saata pangale. Siit pärast kopeerid. Võtame ja paneme need andmed. Nii. Võt nii. Siia samasse. Kopeerime privaatsvõtme siia lahtrisse. Mul võibolla läheb praegu vale, aga vahet ei ole. Kõik nii hetkel maksid tegema ei hakka kätte. Just. Ja avalik võti tuleb panga poolt. See tuleb siia kopeerida. Konto ID tuleb ka. Võibolla tuleb see poose. Võibolla mitte. Ja pank annab ka ette päringu URL-i tegelikult. Et kui nad ei anna, julgelt võib küsida, nad saadavad selle linki, see on alati tegelikult sama. Mis tähendab ka, et varsti tuleb siia pluginesse see eeltäidetult. Meil on võimalik, kui meil on kellegi aega, siis me võime teha GitHubis nii-öelda sellise paranduse ettepaneku. Just. Ja kui me nüüd selle ära salvestame, siis tegelikult meil ongi panga link olemas. Tõenäoliselt meil juba näitab. Lisab midagi ostukorvi. Ja meil tegelikult on Swedbank olemas. Edasi minnes küll praegu annab errorit, kuna meil on suvalist andmed, aga pangaliik on tegelikult olemas. Et see on väga lihtne. Kõikidele pankadele on samamoodi. Kõikidele pankadele ei pea genereerima seda uut võtit. Tõenäoliselt läheb sulle endal kõik sassi. Võtke üks võti, saadke kõikidele pankadele. Ja ongi korras. Pangad ise, osad pangad küsivad 50-60 eurot lepingud tasu, mõni pank on täiesti tasuta, et päris nii ei ole, et kõik maksavad. Ja ma lihtsalt nagu mainin seda, et lihtsalt pöörake tähelepanu, et kuna ma genereerin, kuna neid võtmeid genereeritakse täiesti anonüümselt, siis neil on seal taga on üks selline räsi või mingisugune number, see tee mingisugune 27, ehk lihtsalt vaadake, et kui te nüüd faili nüüd hoiate, et siis hoidke neid kolme faili koos ja ärge ajage segamini mingisugune ühel korral laetud ühe numbriga faili ja teise faili, et see on kui ma seda kunagi tegin, tundus see olema hästi, hästi lihtne ja loogiline koht seda kõik hoida. Aga kuidas nüüd testida? Selles mõttes, et kas see töötab ennem kui inimesed hakkavad tulema, võiks nagu proovida ka, kuidas sa soovitab, kuidas sa ise testid nüüd asju? Noh, kõige õigem muidugi on testida niimoodi, et sa lähed ja maksad päriselt. Aga kui sa oled päris andmetega seadnud panga ülesse, siis on kaks kohta, kus tuleb viga juba ette, enne maksmist tegelikult. Kui ma praegu panen esit, okei, ma siis täidan ära, eks? Okei, okay, aest ei saa, enne. Loodame, et ei saa. Üks kaks ei ole viisakas kirjutus, enne ma tean. Yeah. Et näed, juba tuleb mingi viga sisse, eks? Ja teine koht tegelikult on, kui me siit saaksime isegi edasi, siis pangalehel, enne kui saad üldse sisse logida, siis pank tegelikult ütleb, et midagi on nüüd valesti. Et sealt üldse ei saagi edasi minna. Ja kui sa sealt saad edasi minna, siis on üldjuhul korras. Et sealt, kui midagi on veel, siis sul on tõenäoliselt mingi suurem probleem kuskil mujal. Ja siis ilmselt võib siis soovitada teha mingisugune selline nii-öelda, ma ei tea, 10 sendine test toode, et sa ei pea selles mõttes maksma kogu oma pangakonto seisu ära, kui sa kavatsed hakata edaspidi muidu autosid müüma. Et teed ühe väikse toote, lubad selle korraks, teed selle nimeks test toode ja et kui see juhuslikult jääb sul kunagi tulevikus süsteemis nähtaval, et siis keegi ei arva, et ta saab nüüd nagu tõepoolest osta televiisori 10 sendiga kätte. Ja just, siis teed sellega nagu reaalse makse läbi, et siis on nagu täiesti kindel, et kõik töötab, et neid kohti lihtsalt jah, kus sa oled võinud teha mingisuguse näpuka natuke on, aga ei tohiks nagu olla. Pangad varem andsid ma enam kahjuks ei tea, aga varem nad andsid testkonto andmed ka, et nad andsid sulle test sertifikaadi, kasutaja konto ja selle päringu URL-iga, et sa said läbi testida,
aga seal oli varasemalt probleem selline, et nende testkeskkond oli lihtsalt kas vigane või aegunud, et see ei annud õigeid tulemusi. Okei, okay, selles mõttes, et ja, korralikud arenduskaubuid loomulikult testivad kõik asju laivis selles mõttes, et nagu just. Ja tegelikult meil ongi pangalink üles. Ja nüüd ongi see lihtsalt, et nagu aru saadad selleks, et teiste pankade omad lisada on vaja neile teha sinna vastavad need lepingud, eks sul peab olema pangas konto ja leping, et siis need asjad toimivad. Aga ja nagu näha on, meil pankasid on siin olemas hulgim, siin on olemas ka maksekeskuse liidestus, kõigi maksekeskus on olemas ka oma plugin, siin on olemas eraldi Estkaart, mis on üks krediitkaardi vastuvõtmise firma. Netstone on siis vist. Ja. Täpselt, meil on olemas teine selline suurem krediitkaardi vastuvõtja ka, kelleks on ütlenud. No. Keda sa mõtled? Europaid? Everybait, jah, vabandust. Yeah. Everybait plugina peaks leidma ka WordPressi pluginat ja see on, võib tunnistada, et see on arendatud lausa isiklikult minu poolt esimene versioon, aga ma olen selle pärast edasises elus teistele inimestele üle antnud. Nii et näed, see pole 2 aastat uuendatud. No, peaks vaatama, tšekkime kontrolli. Hästi üle antud. Ja, no ju siis on nagu hästi arendatud, et ei ole ka midagi täiendada. Ja seal oli just olemas ka võimalus teist makseteks. Sul on seal veel mõned asjad, sul on mingisugused liisi järelmaksud ja nii edasi, kas nende puhul on midagi on erinevat? Ei ole liisi, siin ongi tegelikult kirjelises on protokolli järgi põhimõtteliselt kõik need toimivad ühtemoodi. Liisi idee on samamoodi. Liisi idee on nüüd siis Holmpangal. Yeah. Ja Luminor on eraldi, aga laialselt ta toimib ikkagi samamoodi. Seal on võibolla mõni väli on teise nimetusega, võibolla seal oli äkki isegi vähem andmeid, aga kõik uued kliendid, kes teevad Luminoris endale pangalingi, saavad nagunii selle uuema variandi. Need on, noh, kellel on võibolla, ma ei tea, 2005 aastast pangalink olemas. Ja, noh, maksekeskus, jah, siin on selline baas maksekeskus olemas, et ta kõik toimib, muud seal ei ole, et maksekeskuse enda oma on muidugi palju põhjalikum, aga see sai tehtud siis, kui maksekeskusel veel ei olnud lihtsalt. Ja, jah. Kas liisi oli just järelmaks, eks just või? Jaa, liisi on järelmaks. Kas ta, kuidas seal toimub seal järelmaksu kontroll või kuidas see pool toimub? Seal on niimoodi, et ta toimub nagu maksmine ikka ja siis sa lähed logid ID-kaardi või mis iganes asjaga sisse ja sealt edasi, kas on taotlus või see on võibolla ka küsimus, mis see summa on, et kas sa saad kohe või on taotlus. Okei, okay. Ehk et neil on ilmselt mingi automaatne protsessimine, mis otsustab suhteliselt kiiresti, et kas sa saad selle ligipääsu endale või see just. Nii-öelda järelmaksu. Või... Jah, seal peaks olema nii, et kui sa logid esimest korda kasvi sinna sisse, siis ta juba kohe ütleb sulle mingi summa, mis sa peaksid saama nagu põhimõtteliselt kohe. Mm. Okay. Et, jah, ilmselt teeb kogu päringud. Et ei ole selles mõttes oluliselt keerulisem ei, seadistamine on täpselt sama, et ma ootan, kas ta mul nii, kus ma näen teda. Liisi oli just sellegi Luminorist alla poole vist. Liisi järelmaks. Mm-hmm. Et täpselt samad andmed, mitte midagi muud siin ei ole. Mm-hmm. Okei. Okay. Ja siis, kas keegi tahtis küsida? Tuli meil heliga peale, aga kui küsida ei taha, siis ma pärast muudin teid ära. Me kuuleme küll, kes see küsib meie käest. Okei, aga läheks edasi. Risto, küs sa selline, et sul olid seal ka olemas tarneviiside pluginad, ehk siis need, mis peavad need pakiautomaadid Eesti mõistes omnivad ja muud. Kuidas see käib? No, võrreldes pangalinkidega on tarnemeetodega eriti lihtne. Kui ma võtan selle plugine, ma korra näitan ka, see on see sama,
jälle avalik kõugin, kes tahab, panustab juurde, mida iganes. Et siin on olemas TPD, pakki, poed, pakki automaadid. Siin on Omniva, Omniva postkontorid, noh, põhimõtteliselt on nad ühes hunnikus. Siis on Smartpost, Smartpostil on eraldi kuller, kellel on omad mingid kindlad kellaajad, mis sa saad valida, et kas see tuleb sulle ükskõik, mis kellaajad, ta tuleb sulle hommikul, päeval, õhtul, midagi sellist. Ja on ka Cleveroni CollectNeti pakirobotid siis. Ja selle pluginaga on selles mõttes lihtne, et kui ma nüüd võtan siit uuesti ja ma lülitan selle plugine sisse, lähen seadetesse ja tarne alla. Mul tuleb siia terve rodu neid erinevaid. Ja võtan näiteks Smartpost Eesti lahti, aktiveerin, panen siia mingi summa ja salvestan. Ja mul on see olemas. Et tegelikult see on, noh, ma ei tea, kas saab lihtsalt ei muidugi teha, aga et põhimõtteliselt, kui ma võtan nüüd siit lahti, siin on väike stiili probleem, aga mul on kõik pakiautomaadid olemas, mis uuenevad iga, kui ma õigesti mäletan, 24 tunni järel. Jah, eks see nimekiri tuleb siis automaatselt WordPressise laev alla. Jah, nende keskkonnast. Kas kuidagi tal mingisugune seos sellega, et mis pakki suuruses tuleneb mingisugune tarne hind, kas see on ka midagi, mida ta oskab ise leida või see on kuidas? See on kõige enam levinud küsimus mulle. No ma umbes seda, et ma väga vabandan. Ei ole olnud. Ei, siin on asja kõige lihtsam, et ei ole. Et siin üldse suurust ei arvestata, see on kaalutlusel selle tegemine, aga ei oska öelda, millal see tõesti tuleb. Okay. Et seal on nii palju erinevaid tegelikult klausleid, mis nagu seda mõjutavad, et lihtsalt maht ei ole nagu ainuke võimalik viis näiteks. Jah. Ehk sellega seoses ma meenutan sellest Home for You toredat soovitused, et nende äri eduks oli see, et nad teevad tasuta tarneid. Yeah. Ja et see võibolla see tarn alati ei pea olema nii täpselt rehkendatud inimesel on äkki on lihtsam, kui ta saab lihtsalt ühe mingi väärtuse, millega edasi minna ja see number ei hakka siis milleski sõltuma, et kui sa nagu rehkendad selle nii-öelda toote hinda enam vähem sisse, et sa kujutad, et kui ühe toote kohta on mingisugune kopikas tarneks, siis mitme kohta kokku pakkida, siis ilmselt see summa ka nagu summeerub ja võime suurema kasti iga võtta, et ei ole vähemalt nii palju lugu. Just, et kui sa tegelikult peidad selle hinna ala kahe toote sisse nii-öelda peaaegu ära, siis ju mis seal vahet on, et aga inimesel on see suur vahe, nii. Ta näeb lihtsalt, et see on tasuta. Kus juures see on ka soovitus, mida ma olen öelnud. Umbes niimoodi. Et, ja. Aga pakiautomaatidega ega muud tegelikult ei ole. CollectNet on neist kõige nii-öelda keerulisem, sest et see on reaalselt nende süsteemiga liidestatud. Et seal on konto olemas, siis saadetakse automaatselt pakiandmed nende süsteemi. Selt tekitatakse pakki sisestamiskoodid ja triipkoodid või mis iganes seal süsteemis neil on. Ja jah, aga laialdaselt on need kõik ühtemoodi mugavad. Aha, ja lihtsalt. Aga siis sinu jaoks on ka see, et tähendab teha, et triipkoodid nende smartpostid ja nende puhul, et see nii-öelda liidestus selleks, et tellida sealt siis need ette ära vormistada ilmselt, kui sa hakkad sinna pakki automaadi juurde minema, et sa ei hakka seal üksava need tegema. Et see on ka siis hetkel asi, mida tegelikult ei ole, eks see tasuta plugin oleks? Jah, see on mul hetkel lahendatud hoopis erineva tasulise pluginaga, aga tõenäoliselt, et need kõik asjad tulevad ühte kokku, on üsna suur. Et ma arvan, et see isegi juhtub mõne kuu jooksul. Et lihtsalt nende pluginate haldus ja kõik, kui need on mitmeid, siis see on lihtsalt tüütu. Okei. Okay. Ja miks mitte, kui WooCommerce ja WordPress on asjad, mis toovad leiba lauale, mitte ainult mulle, vaid ka teistele, kes panevad e-poode üles arendajad ja kõik, siis nagu võiks ju natuke tagasi anda.
Ja selles mõttes, et ma arvan, et ja kui keegi tunneb, et oleks midagi nagu selle avalikule pluginile juurde vaja ja ta on valmis kontributeerima, siis kindlasti yes. Ma arvan, et sellega seoses igasugused asjad lähevad kiiremaks. Ja ütleme niimoodi, et neid firmasid, kes saavad WooCommerce'ist ja ka Risto tasuta pluginatest kasu, on Eestis ilmselt hulgim pluginate installe oli just hetke seisuga 1000 on seal kirjas, nii et jah, ühel 1000, teisel 900 vist cirka, et ja, kui iga üks paneks viieka, siis saaks juba väga palju ära teha, eks? Et, ja, teine asi muidugi on ka tõlked, et kes programmeerida ei oska, siis tõlkida ingliskeelest eesti keel ikka oskab, et WooCommerce näiteks või WordPress ise, et sa saad tõlke, et iga üks saab tegelikult teeb konto ära, vist on see WordPress orgi üldine konto, ma saan aru, ja siis saab lisada neid tõlkeid siia ja siis mina või Pets või kes seal eesti keele majandajad on, et me saame neid vastu võtta ja, või muuta või mida iganes. Et jaa, väga, kus juures ma siin 2 nädalat tagasi just Pets sinu ühte kirjaviga parandsin. Et ma väga vabandan. Üritan teine kord korralikumalt kirjutada. Aga tõepoolest, jah, Translate WordPress.org, logid sisse, sa leiad sealt võitselt leid erinevaid plugineid, teemasid, WordPressi enda core'i ja kui sul on keelevaistu, siis ja võibolla näiteks on natukse ka aega, siis kui teganes tahaksid panustada, siis võtta ette ja üldiselt sealt nende muudatuste juures saab olema ka näha, kes on nagu tõlkinud, et sa võid ka julgelt viidata, et jah, mina tean WooCommerce'i sellepärast väga hästi, et ma olen ise seda tõlkinud, et eesti keele tõlgi on hetkel natukene selline vaeslapse rollis. Mõnedel hetkedel oleme seda nagu pushinud, aga siis jälle jääb see nagu jõude, et jah, selle poole pealt. Võt, ja ma näitan teile ühe asja siia juurde veel, nimelt ma vaatan, kust ma võtan endal siit selle ekraani jagamise siis enda kätte korraks. Just. Ja võtame ette, kus mul on Googlid. Võtame selle akna mulle ette ja huvitav. Nii. Ja ma tahtsin tegelikult näidata ühte asja veel, mis küsa tekis mul ühtedel, õigupärast isegi tegelikult mitmetel sõpradel. Ja ma nägin ka küsimust sellest samas internetiturunduse gruppis, et kuidas teha püsiannetusi. Ja ma uurisin seda järgi, ma vaatsin, kuidas oli tehtud, on väga kenasti, on kingitud elu. Lehel see realiseeritud, kus on siis võimalik panna see juba paika ja siis otsustada püsimakse lepingut on võimalik sõlmida 3 pangas, Seebis, Sveedis ja LHVs, mujal hetkel seda funksionaalsust ei ole. Ja hakkasin vaatama, kuidas on tehtud, rääkisin ka CodeLightist Indrekuga, kes on juhtumisi selle konkreetse lahenduse taga. Tuleb välja, et need panga püsimakse korralduse sõlmimise nupud on veel eriti lihtsalt realiseeritud. Ja sellega seoses ma võtan ette oma Tallinn Sarri ja tekitasin siia lehele, kus me olime ka pikka aega arutanud, et kuidas seda kõike teha ja kes teha. Ja tegin 3 nuppu. Ehk siis nupud toimivad siis need püsimaks lepingu nupud toimivad siis niimoodi, et kui ma võtan siit lahti SEB, ma nüüd vaatame, kas mõnud saab teha sõikud rikkid, ma tõstan selle korraks kõrvale. Teile jäi ilmselt jagatuks üks WooCommerce esilehekülg. Ma siin lihtsalt teises aknas teostan mobiiliideega sisse logimise, mida ma ei taha teile näidata. Tuli kood. Sest on mobiili ID pinni ja nüüd ma peaks... See parool oli ka. Ah. Mobiili ID parool, mis ütle meile ka me proovime. Ja proovime, minu mobiili ID-d vaja. Ma ei võrhuta, mul on nagu näha, mul on olemas testkontot korrektselt 0 euroga, et ei oleks kellegi küsimust kui palju ja midagi. Ehk et see on testkonto selles mõttes, et on tegelikult nagu reaalne konto olemas. Ja
Ja siis ongi niimoodi, et ehk et täpselt need annad, mis ma selle nupugul kirja panin, need on siis siia üle toodud, ehk et saaja nimi, konto number. Ja võt selle puhul on selle mõttes on see, et kui meil oli selle pangalinki jaoks, oli vaja omada selles konkreetses pangas kontot ja teha pangalinki leping, siis see on sisuliselt lihtsalt meie juurest ette valmistatud vorm, nii nagu sul võib olla veebis mingisugune e-posti link, et klikid ja see inimesel avaneb see Outlookis kirjakirjutamise võimalus ja ka lihtsalt siin, et see on olemas ja määran ajad, kinnitan ja toimibki. Ja kuidas see nüüd siis välja näeb, ma võtan korraks selle sama tuleku toetajaks lehekülju uuesti ette ja mul on siin kaasvõitlejad on teinud lehekülje. Nii ja me olemegi siin lehekülje, me saame selle lahti võtta ja ma nüüd näitan seda, et kuidas ta meil siin on, kus mul see välimus on. Mul on need nupud, eks ju, ja mina olen teinud lihtsalt nupud niimoodi, et mul on siin HTML-i sees on, vaatame, kus need õiged kohad on lihtsalt link, mille tüübiks on nupp, enamasti on olemas enamastes kujundusraamistikes on olemas mingisugused nupukujunduse klassid, mis teevad selle ära. Mina olen pannud siia küll ka eraldi väikse button seebi, ehk ma olen WordPressis siis nii-öelda selle CSS-i seadistamise alt teinud veel korrektse SEB rohelisega. Aga Button Success on see tüüpiline roheline, mis võib olla SEB turundus inimestele väga ei meeldi, aga keskmise kodaniku jaoks üks roheline kõik, eks ju. Ehk et siin on tehtud nupp, nupu taga on siis ports igasuguseid väljasid ja ma näitan korraks ära, mul on siin üks selline rakendus, nagu, mida ma kasutan ise, kasutan selliseks nii-öelda mõningateks testimistegevusteks. Ja nüüd vaatame, kus me saame uue share'i ja share'ime siis seda õiget takend. Kus on meid see akena? Nii, jagame seda akend. Ehk siis, põhimõtteliselt lihtsalt pangalink või panga nii-öelda see link, kuhu tuleb viia. Ja mõned sellised väljad, mis on seal taha vaja kirja panna. Et jällegi nende vormistamine muuta ära need paar numbrit ei ole eriti keeruline, et kui kellegi on huvi, siis võib mulle kirjutada ja ma saan aidata selles mõttes edasi. Mul oli kõige mõttega teha üks väike lihtne nupu veeb, mis aitab seda genereerida kohtunud oma. Kas ja kunas ma selle nii jõuan hetkel, ma seda ette ei lubaks. Võt, aga kas inimestel on tekinud küsimusi? Ehk et meil on ports kuulajaid 20 inimest Facebookis, ma näen otset vaatamas. Ma näen, et meil on siin koha peal lisaks meile 6 inimest Zoomis. Ehk et Zoomis on võimalik küsida niimoodi, et kui sa nii-öelda tõstad kätt, ehk et seal selles osalejate nimekirjas on võimalik öelda, et ma tahaksin sõna võtta. Saab küsida, võib ka lihtsalt endale mikrofoni juurest võtta punase kriipsu ehk mute'i maha ja lihtsalt tuimalt öelda, et tere, mina siin tahaks küsida. Ja võib ka chatis ja võib ka küsida Facebookis, et mul on nad kõik olemas. Ma hetkel ei näe küll üheski chatis küsimusi, aga kui tekib, siis me saame neile ka vastata. Aha, küsib E. Kust leiab infot selliste eeltäidetud vormide kasutusele võtmiseks nii SEB-s, Swedis kui muudes pankades? Et sa mõtled nüüd, E, kas sa mõtled nüüd nende püsimaksete kohta, eks? Et selle informatsiooniga on hetkel on niimoodi, et minu teada see informatsiooni väljas ei ole. Kui panka kirjutada ja küsida, siis nad lahkesti saadavad sulle selle õpetuse. Ja kui ma nüüd hästi hakkan järgi mõtlema, siis on muidugi omaette küsimus, et kas oleks võimalik SEB ja Swedi puhul teha lihtsalt see asi, et mul on olemas minu maksaandmetega eeltäidetud tavaline maksakorraldus. Et ma saaksin lihtsalt tähendab minna mugavalt e-poest ilma, et mul oleks pangalink, minna oma kodupanka,
Sest et jah, need rohelised nupud on nüüd siis seotud jah, mitte selle MTÜ kontoga, vaid selle külastaja kodupangaga. Et äkki saab tegelikult teha ka selleks eeltäidetud lihtsalt maksevorme. Et oluline, mis on nüüd erinevus nende puhul on see, et kui Risto poolt eelnevalt näidatud pangalinkide puhul käitub süsteem siis niimoodi, et kasutaja tuleb sinu poest, vormistab selle ostu, siis läheb selle maksmise nupuga läheb panka, pangas toimub see maksetegevus ja siis pangas tuleb tagasi, teetisegi kaks teavitust sinu WooCommerce või mis iganes poele. Üks on siis see, kus kasutaja vajutab nuppu tagasi kaupmehe juurde, ehk siis koos tema liikumisega pangaveebi, sinu veebi tuleb info ja ütleme, digiallkirjastatud info selle kohta, et makse sooritati, milline summa see oli ja nii edasi tuleb kohale ja on võimalik kontrollida, et see on tõepoolest nagu pangast tulnud reaalne makse. Ja siis see ongi tegelikult see, mida Risto plugin teeb, ehk ühe poole pealt vormistab selle panka minemise, maksma minemise linki, mis on siis selle pangalinki jaoks vajalik. Ja siis tagasi tulles kontrollib, et makse on sooritatud. Et see on nagu selline peamine pool. Et nende juhul, kui sa teeksid lihtsalt eeltäidetava maksekorralduse lepingu, siis ei tule automaatselt informatsiooni tagasi. Aga jällegi lihtsuse mõttes ma üldse ei välist, et see võiks olla päris huvitav liigutus asiga niipidi käima panna, et oleks, kui see on võimalik. Ma pean seda kontrollima. Ja samuti on ka küsimus nende nii-öelda püsiannetuste puhul. Jällegi see püsiannetuse küsimus on, okei, püsiannetus, püsimakse lepingiks. See on tegelikult täpselt samuti nagu, ma ei tea, tellid siit mingisuse ajakirja ja teed püsimakse. Et ma olen kunagi ühe ajakirja tellimussüsteemi sellise püsimaksete juurutumise juures olnud. Ja seal on ka peamine probleem on selles, et sa lähed sõlmid selle lepingu ära, aga sa ei tule kuidagi sealt pangast automaatselt tagasi ütlema, et see pood saaks teada, et see püsimaksukorraldus on sõlmitud. Enamasti see vaikimisi see kuupäev, nagu oli sealt näha sellest SEB lehelt, saame selle jagamisega tõsta kohe sinna uuesti üle. Share ja vaatame, kus meil on SEB leht. Nii. Ehk, et kui me jõudsime siia lehele, siis meil oli ette valmistatud ja meil on nüüd järgmise päeva kuupäev on esimeseks makseks. Ehk to homme esimest korda maksab. Ja seega on võimalik siia mõelda taha selles mõttes mingisuguseid kas seda nii-öelda äriloogikaid või kliendisuhtlusloogikaid, kus me veebis küsiksime lisaks ennem kui me saadame inimese panka, küsiksime mingisugust näiteks e-posti aadressit, et me saaksime midagi ühendust võtta või mingisugust informatsiooni, kuhu ajakirja tellida ja siis see informatsioon ilmselt saab tulla siia ka siis viitenumbrina kaasa või makse selgitusena ja siis meil on võimalik järgmisel päeval, kui me pangast importime oma süsteemi sisse need laekumised, siis meil on võimalik näha, et kes siis tegelikult sõlmis lepingu ja siis sellest lähtuvalt hakata neile mingisugust teenust osutama või ajakirja saatma või siis kui tegemist on annetusega, siis saate neile kirja jätta öelda, et mis iganes kutsud, kiisud või haiged lapsed on äärmiselt tänulikud sinu panuse eest. Või merepäästjad, loomulikult ka merepäästjad. Võt, kellegi veel küsida midagi. Jah, ja eile siis tervitustega, kui küsimus sai vastatud sellega seoses. Võt, see tekib kellegi veel küsasid. Ma ei pane kohe mingi seda juttu maha. On sul endal Risto midagi, mida sa tahaksid veel selle juurde lisada? Ei, hetkel isegi pigem mitte, et muidugi ma hakkasin mõtlema selle peale püsimakse korralduse peale, et kas äkki see on muutunud. Et pangalinkidel ju oli samamoodi, et kunagi oli ülioluline, et vajutatakse tagasi kaupmehe juurde. Et mingi hetk tuli natukene uuem versioon ja siis läks see info ikkagi nii-öelda taustal juba edasi. Et äkki see on nüüd siks nagu paremaks läinud, aga see selleks.
Jah, see oli tähendab jah, vanasti oli see tõepoolest oluline, aga praegust on jah, üldiselt töötab üsna hästi. Viimane kord, kui mul oli sellega probleeme, et see ei töötanud, oli siis, kui ma aitasin juurutada, see oli kinokosmose avamise järel, kinokosmose makseid kasutades Space Zerot ja seal oli tegemist ühe backendiga, mis ei, kino, nii-öelda kino rakendusega, mis ei toetanud callbacki ja seda peavalu sellest, et need asjad ei liikunud, oli nagu, ütleme niimoodi, et rohkem kui rubla eest. Jah. Võt, aga ma hetkel ei suuda ka tuvastada, et aha, meil on tegelikult on mul on siin see, et mul on mitmest kohas jagatud, siis siin on olnud mõned küsimused, aga millest ma hetkel ei suuda ka Facebooki või ole peal küsida, et ja Maidu saat on öelnud, et siis tuleks lisada privaatse võtme parooli välja juurde ka küsimärgi koon, seletamaks olukorda, see käis ilmselt selle koha peale, kus sa ütlesid, et seda parooli ei ole vaja, et jah, ilmselt see võiks olla selles mõttes hea öelda, et see on nii-öelda selline optional, ehk et sellist kasutusmugavus kindlasti annab sinna nagu juurde tekitada. Ja kui keegi tahab, võime teha siia siis lõpetuseks sellise nii-öelda ka jõu ja ilu numbreid, ehk et kuidas siis käib ikkagi see selline see kurikuulus võtme genereerimine ja ma teen muudan omal selle ekraani jagamise lahenduse natukene ümber ja ma võtan ühe kindla jupikese ekraanist ja see on mul siis nüüd siin, selle paneme kinni ja mul on olemas siin Swedbanki poolt saaretud õpetus, kuidas see käis nagu vana viisi. Ehk enne seda, kui me tekitasime teatava võtmegeneraatori. Ja see, ja kui välja arvata see, et see esimesel korral on võibolla natuke hirmus, nagu võib öelda ka mitmed muude asjade kohta elus, siis praktikas ei ole see kaugeltki mitte nii keeruline. Ehk ma võtsin omal Macil, võtsin lahti käsurea. Ma tõstan nüüd siin niimoodi, et ma saaksin kõrvuti neid informatsioone kõike näha korraga. Ja mul on siin siis, kõigelt olemas esimene asi, me genereerime selle sama salajase võtme, mis läheb fail nimega priv.gpm ja copy paste oma käsureale selle. Loomulikult on siin ka oluline öelda, tähendab, et kui teile keegi saadab internetist ja väidab, et ta on pank, saadab teile sellise paperi, et te ütleb, et kopeerige siit midagi oma arvutis käsurea peale, siis teie infoturbe juht ilmselt ei rõõmusta selle üle. Ehk et mõelge täpselt järgi, mida teete. Ja siis on järgmine asi, kus on see, et tuleb genereerida siis see sama see request. Teiste pankade puhul tuleks üks tegevus veel pärast seda on siis selle ise algirjastatud sertifikaadi genereerimine. Siia on siis vaja panna lihtsalt need andmed sisse, mida on soovitatud. Ehk siis maakoodiks on EE provints, on ilmselt on Harjumaa provints, lokaaliti on Tallinn, organisatsioon on mis iganes Sone Media, unit on, ma ei tea, turundus. Kõik see tegelikult ei ole üldse oluline, et keegi kusagil ei loe, aga mul on selline alati tunne, et kui ma midagi nagu on vormis ja on olemas väljas, siis pean kõik värjad korralikult käima. Common name on siis konkreetselt selle poe veebi aadress, ehk siis meie puhul oleks see siis poose.eu, e-posti aadress on siis, mis iganes spetsed poose.eu näiteks. Ja siis on nüüd olemas see sama, see peaks olema nüüd siis see sama see see ei ole privaatvõtme parool, see on nagu lihtsalt nii ja põhimõtteliselt peaks olema olemas ja meil on need samad failid olemas, on desktopi peal tulesse, kus mul oli desktopi peal folder, kus mul on demo folder, nii, ja mul on siin olemas demo folder ja mul on olemas siin need sarnased failid, kui ma teeksin SCP jaoks näiteks ühe käsu veel, siis tekiks siia juurde, kus on kolmas asi ja see private key, nii nagu me oleme ennist võtame selle mingisuguse kooda nimelise asjaga lahti, võtame, kus meil kooda on
lihtsalt, et üks suvaline tekstieditor, võtame selle lahti ja näeb see siis välja selline, umbes samasugune või umbes täpselt samasugune nagu see, mida näitas Risto, mille me kopeerisime sellest veebilehelt, lihtsalt sisu on siis antud hetkel teissugune. Ja aha, ja siin on tegelikult on huvitav ka see, et siin on kui kedagi kunagi huvitav, et ma tegin selle valmis ja mis see siis nüüd, mis seal on, et kas seal kogu informatsioon on ikka õige sees ja nii edasi, siis ma võtan siit lahti jällegi kooda ja võtan lahti selle teise ja ma näen, et siin on siis selline certificate request sees. Ja ma olen kindel, kas mul see demonstratsioon ka certificate requestiga õnnestub, aga kui sa googeldad sellist asja nagu certificate decoder, siis vaatame, kui me paneme selle siia, siis seda requestida ei oska dekodeerida. Selle dekodeerija on hoopis ühest mõne teisel lehel ilmselt. Aga põhimõtteliselt selle sama informatsiooni, mida me sisestasime, on võimalik ilmselt decode certificate request otsingu leida, mis seda lahti võtab. Ja ma näitan siia juurde veel sellise asja, ehk et kuidas siis demoks. Ehk me oleme siin genereerinud ühe selle nii-öelda selle ise algirastatud sertifikaadi. Ma kopeerin selle sisu ja panen siia samasse kirja ja nüüd tekib siia informatsioon, mis selles sertifikaadis sees on, mida Risto on kogu aeg panka saatnud ja paljud teised ka. Ja ilmselt Risto ei olnud ka vaadanud, et mis seal sees kirjas on. Ehk siis on, kuna tegemist on ise algirjastatud sertifikaadiga, siis on selle välja antnud Torgu Uningriigi ise algirjastuv sertifitseerimisasutis ja see kehtib tänasest alates 20 aastat. Me just arvutasime, et 10. Ja et algus oleks olnud 10, aga see on osa 20 aastat, eks? Selles mõttes, et ilmselt võib arvata, et selleks ajaks, kui see sert saab piisavalt, või kui see sert aegub, siis selleks ajaks ilmselt on aegunud ka enamus nendest tarkvaradest e-poodidest, millele me oleme selle külge kleepinud, nii et see on suhteliselt igavene ise algirjastatud sertifikaat. Niimoodi, ma vaatan korra veel, viskan korra veel piibu peale meie Facebooki kanalile, kas kellegi võib olla tekinud seal küsasid ja kui rohkem küsasid ei ole, siis paneme tänaseks pilid kotti ja oleme homme kellegiga ilmselt jälle samal ajal eetris. Vaatame, räägime, kuidas e-poodidega edasi minna. Vaatame, kes meiega tahab liituda. Kui sa ise tahad liituda, siis anna teada. Võtame. Me võime rääkida ka sellest, kuidas sina poodi pead. Mul on mõned sellised ka juba endal plaanis. Ehk et raskel ajal on sellise oli konn ka kala, eks ju. Et, või vares laululind. Et, räägime sinu poe näitel poepidamisest, jagama teistele kogemusi ja ühtlasi teeme seda sinu poe näitel. Kas sealt võiks olla mingisugust kasu selleks? Aga kuna küsasid rohkem ei ole, siis teemegi niimoodi, et me paneme siit oma poole pealt videod ja miitingu kokku. Online stream jääb järve vaadatavaks ja kui mul nüüd õnnestus selle korralikult ka salvestamine minu kohaliku arvutisse, siis äkki õnnestub ühtlasi panna ka parema kvaliteediga video pärast välja. Aga seniks siis lef ja näeme jälle. Tchau. Tchau.